Доброго видеодага кролик наборным промокодом Манабалот Бартарам Скотток Таймс Жанди видео на вас таймс. Ассаламу алейкум, достар. Сіздер мен мен бекі бұр арнасына қош келдіңіздер. Достар, Асхат Саматов деген бір бауырымыз, Q-Master деген арнасы бар YouTube-та. Және де ол бала өте кермет ұста. Мастер десе мастер, және де Free Fire ойынынан болсын, әртүрлі қару жарақтарға кереметте макеттерді жасайды, достар. Q-Master бізге де сондай бір макетті жіберген болатын. Ол макетті бүгін біз ашып, бірге тамашалап көретін боламыз, достар. Сондықтан, достар, лайк басамыз, арнаға тіркелеміз және қоңыраушаны шертіп жібереміз. Ал мен болсам бастайын. Кеттік. Бролар, донат хатиынды қайдан аламын деп бастарын қатып жүрме, және киберспорттық ойындардан хабарым болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, QBRO промо белгісі арқылы тіркеліп, Force Buy бонусын алып, керегіне жаратсам болады. Біріншіден, QMaster-дің YouTube арнасын кім білмейді, сілтемесі осы видеоның сипаттамасында болады. Кіріңіздер, көріңіздер. Ол Bplay арнасында UGC конкурста жаңа бірінші орын алған болатын. МК қаруына макет жасап, және де ол макет атылатындай қылып жасаған болатын, достар. Сондықтан арнасында тіркеліңіздер, онда қызық-қызық видеолары бар, және де оның ВК группасы бар, кіріп тіркеліп кетіңіздер. Ал мен болсам, посылкамды ашайын, құрсын көп сөйлемей. Мынандай посылка. Ема, қараңыздар. Дәу дейді ғой. Посылка әкелген адам айтады ғой маған. Че, это винтовка, что ли? Шынымен де винтовканың қорабына ұқсайды. Үлкен дәу қорап. Оны әрине ашамыз. Асхат прям кәдімгідей жақсылап пакетке орап дейді ғой. Салып жіберіпті. Кәдімгідей фанерадан лутбокс жасап дейді ғой. Қараңыздар, достар. Гробик. Крестьяндардың гробтары сияқты. Короче, маған отвертка керек, мен ашу үшін. Мында кіп кішкентай чипизрик отверткам бар. Ой, я кинул на узбайн. Фуф. Болдым ба, болған жоқтым ба. Он от души прям. Прям от души бұрап саптым на могиланы. Вот так, бісміля. Достар. Ооо, так, мэ, қарандыр. Неше түрлілер, чтобы сынбас үшін. Подушкалар ғой, подушка. Кайф. Так, енді момент истины дейді ғой. Q-Master-дің маған жіберген қаруын көрейін. Ема! Ничего себе! Обалдей, достар! Көргілеріңіз келе ма? Епті! Q-Master? Бля, мен ұндайды. Мұндайды әріне. Певедім дейді ғой. Ема. Тоқта, мұны. Магазин қалай салынады? Что? Афалтинец. Мұны ака дракон ғой, достар. Жесть. Ему! Пеп-пеп! Обалдеть! Этот АК-дракон наш, Дима! АК-дракон! Что? Так, достар, давайте бірге изучайте тик. Мынау бізде мушка, мушка, дула кетеді. Мына жерде так, қарудың гильза, так, мынау рукоятка, білмеймін, дұрыс атауын білмеймін әйтеуір. Мына жерде, по-моему, предохранитель емес, қалай білмеймін, немене аталатын, мен өзім служить еткен жоқпын, мынау тоже прицел, мынау затвор. Затвор, что? Лоу, өзі ағаштан жасалған, прям мықты дейді, ауыр дейді, кәдімгідей. Так, мынау әрине декоративті нәрсе, мыналар бәрі декоративті нәрсе. Курок, қараңдар, басылады курок.
Куру баслады. Ну, конечно, отпайды, арене. Кен был макет. Калғаны мынау рукоять. Бәрі добротно, качественно стелінген. Және де, магазин алынат, прикинь. Магазин ғарандыр. Акадракон стилінде бой алған дейді ғой. Ема, мынаған қаншама уақыт өтті десейш. Базар жоқ, Асхатқа вообще респект. Жестко. Акадракон. Прям кәдімгідей один к одному дейді ғой. Размеры сияқты туры. То, что магазины алмалы-салмалы. Суретті қарандашы сурет. Мұның дракондың суретін салып қойыпты кәдімгідей. Ойындағы қазір суретті тоже көрсетем видеода. Осы ғой тура. Чуть-чуть красканың иісі бар, но свежий дейді ғой, свежий. Асхат, базар жоқ саған, респект. Асхат Саматов бауырымыздың осындай кереметтей, білмеймін, Free Fire-ға арнап, топовый АК-ға дейді, топовый Калашниковқа осындай макет жасағаны үшін үлкен рахмет. Және де, достар, сіздер де осындай қару алғыларыңыз келе ме? Вообще, качественно, прям, добротно жасалғанды. Да, егер қару алғыларыңыз келсе, онда сіздер Q-мастердің өзінің ВК-группасы бар. Жаңағы, егер осындай автоматтарды сатып алғыларыңыз келсе, Q-мастердің ВК-группасына осы сипаттамада сілтемесін қалдыр кетем. Кіреңіздер, тіркеліңіздер. Басқа да қаруларын, және де басқа макеттерінде жасайым тапсырыс бойынша дейді. Сондықтан кіріңіздер, тапсырыс беріңіздер, және де сатып алыңыздар. Және де оның YouTube арнасы бар. YouTube арнада жаңағы осындай нәрселерді қалай өзі кәдімгідей отырып дейді ғой, ұстарамен немен қысылап әдемілеп тұрып былай лобзикпен жасайтын туралы барлығы видеолар бар. Кіріңіздер, қолдап кетейік. Нағыз сондай контент жасайтын, және де өз қолымен дейді ғой, жай біреудің контентін ұрлап емес, ойынның контентін емес, кәдімгідей өз алтын қолымен осындай контент жасап видео түсіруде. Сондықтан барлықтарымыз кіріп қолдап кетейік. Кюбрдан келдік деп жазып кетеміз. Және де кімге керек дейді ғой, мынау сувенир ретінде. Мысалы, базар жоқ, мына автоматты мен алып менде осы жерде тұрады дейді ғой. Егер осындай Акадракон сувенир ретінде алғыларыңыз келсе, міндетті түрде Q-мастермен хабарласып заказ беруге болады, достар. Және де арнасына кіріп топырлатып тіркеліп осындай керемет бауырымызды қолдау білдіріп кетейік, достар. Ал мен болсам осымен аяқтаймын. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Осындай Акадракон бар менде. Енді жақында тағы да бір қызықты посылка келеді, ол Free Fire-ға байланысты болады. Сондықтан менің де арнама тіркеліп қоңырау шалып шертіп жіберіңіздер, өйткені осындай посылкаларды көргілеріңіз келсе дейді ғой. Q-мастерға бөлек үлкен алғысымды білдіремін. Ал осымен аяқтаймыз. Барлықтарыңызға рахмет. Сау болыңдар. Сумелек пен кюбро, самғайды тек бике. Сфронға басып сканер қосып дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті күйірді. Грибочекті тауып алып бастаймын мен бейімді. МП қырық басырады кім болсанды жақыннан. Карек пенен авымнан хедшот берем басынан. Ашып алып дропті, грэза болса бөпті. Монстр тракқа мініп алып изи алам төпті. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып жүрсен сақтап қалар көдіңді.